салому алайкум бинандаҳои азизу арҷуманд, нашри барномаи иттилоотии ахборро аз телевизиони Тоҷикистон оғоз менамоем. имрӯз сафари кории асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд дар ноҳияи Масчоҳ идома ёфт. сокинони сарбаланду меҳнаткарини ноҳияи пешвои муаззами миллатро самимона истиқбол гирифтанд. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст дар шаҳраки Суғдиён корхонаи чӯҷабарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суғдиён Свердловскро ифтитоҳ намуданд. гузориши Абдулҳамиди Назир ва Ҳафизуллои Саъдуллоҳ. дар идомаи сафари корӣ ба шаҳру ноҳияҳои вилояти Суғд асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ноҳияи Масчоҳ ташриф оварданд. ҳадаф аз ташрифи сарвари давлат ба ноҳияи Масчоҳ шиносоӣ бо шароити зиндагии сокинон, ифтитоҳи як қатор иншооти ҳаётан муҳим ва бархурдор шудан аз вазъи соҳаи кишоварзӣ дар ноҳия мебошад. пешвои миллат нахуст дар шаҳраки Суғдиён корхонаи чӯҷабарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суғдиён Свердловскро ба истифода доданд. бо ифтитоҳ ва мавриди баҳрабардорӣ қарор гирифтани корхонаи мазкур 200 нафар аз сокинони маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва маоши хуб таъмин шуданд. самти асосии фаъолияти корхонаи чӯҷабарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суғдиён Свердловск истеҳсоли тухми инкубатсионӣ ва ба фурӯш баровардани чӯҷаи якрӯза мебошад. зоти ин мурғҳо Декал Уайт буда аз Федератсияи Россия оварда шудааст ки ин зот ба ширкати ҳолландӣ Hendrix Genetics тааллуқ дорад. иттилоъ дода шуд ки миқдори мурғи зоти падармодар аз 15 000 сар шурӯъ шуда ба 45 000 сар расонида мешавад. иқтидори нигоҳдорӣ ва нигоҳубини мурғи тухмгузори тухми истеъмолӣ бошад ба 141 000 сар расонида шудааст. дар ин корхонаи паррандапарварии навтаъсис муосиртарин дастгоҳу таҷҳизоти соҳавӣ ки истеҳсоли кишварҳои пешрафтаи ҷаҳон мебошад дастрас ва васлу насб гардидааст. дар сархонаи корхонаи муштарак барои нигоҳдории 140 000 дона тухм шароити арзанда фароҳам оварда шудааст. ҳар як дастгоҳи инкубатсионӣ то 57 600 дона ва дар маҷмӯъ 400 000 дона тухм дар ҳарорати 37 дараҷа нигоҳ дошта мешавад ки ин технология пурра ба таври автоматик фаъолият мекунад. тухм давоми 18 рӯз дар толори инкубатсионӣ нигоҳ дошта мешавад ва давоми 3 рӯз чӯҷа мебарояд. сипас чӯҷаҳо ба навъҳо ҷудо карда шуда бар зидди бемориҳои гуногун ваксина карда мешаванд. иқтидори корхонаи мазкур дар самти барориши чӯҷа ба 2 970 000 сар баробар аст ва имкон дорад ки талаботи дигар корхонаҳои паррандапарвариро ба чӯҷаи якрӯза таъмин намояд. ин ҳам дар ҳолест ки солҳои қаблӣ барои таъмин кардани талаботи корхонаҳои паррандапарварӣ дар мамлакат аз хориҷи кишвар ба миқдори беш аз 3 миллион сар чӯҷаи якрӯза тавассути ҳавопаймо ворид карда мешуд. корхонаи муштарак дар доираи ҳамкориҳои судманди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи Россия аз ҷониби соҳибкорони ҳар ду давлат бунёд карда шудааст. бо заҳмату талошҳои пайгиронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар самти бунёд ва ба истифода додани корхонаҳои гуногуни истеҳсолӣ аз ҷумла таъсиси фабрикаҳои паррандапарварӣ натиҷаҳои босамар ҳосил гардида истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ба роҳ монда шуда талаботи аҳолии ҷумҳурӣ бо маҳсулоти аълосифати ватанӣ таъмин карда шавад. ташкил кардани чунин як корхона ин шаҳодат аз он медиҳад ки ғамхории бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат ҷаноби оли муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон таваҷҷӯҳашон нисбат ба соҳаи паррандапарварӣ имтиёзҳо ҷорӣ намудан ва бисёр як фазои хуби инвеститсионӣ дар ҷумҳурӣ ташкил кардан аст. шарикони рушди мо аз Русия дар ҳолате ки бисёр имтиёзҳо барои пешрафти соҳаи паррандапарвариро дидан, омӯхтанд, хеле хушнуд шуданд аз ин иқдоми гирифтаи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва ҳамроҳи мо якҷоя як корхонаи бисёр ба стандартҳои ҷаҳонӣ ҷавобгӯ ташкил кардем ки корхона имрӯз пурра омода аст барои таъмини тамоми фабрикаҳои паррандапарварӣ бо чӯҷаи хушзод ки пештар ҳамаи ин маҳсулот воридотӣ буд, ворид аз хориҷи кишвар мешуд, бисёр кӯмак хоҳад кард. дар оянда нақша дорем ки истеҳсоли чӯҷаро зиёд намоем ва инчунин истеҳсоли насли хушзоти падармодара зиёд намоем. ضمن شناسایی از فعالیت این کارخانه نوبنیاد سرور دولت اقدام صاحبکاران وطندوست را شایسته تحسین ارزیابی نموده برای باز هم افزون نمودن سرشمار پرنده و تقویت اقتدار استحصالی دستور و مصلحت‌های سودمند دادند. میدان عمومی کارخانه
15480 метри мураббаъро ташкил намуда аз тарафи давлати Россия зоти модарӣ ворид карда шудааст ки сехи инкубатсионии корхонаи муштараки Суғдиён Свердлосро бо тухми инкубатсионӣ бо пуррагӣ таъмин менамояд. Дар соҳаи паррандапарварӣ соҳибкорон аз давлатҳои хориҷа монанди Қазоғистон, Русия чӯҷаҳои якрӯза ворид менамоянд. Албатта ин маҳсулоте ки мо истеҳсол менамоем воридот ивазкунанда мебошад. Таҷҳизоти ширкати Агри Ltd Туркия васл карда шудааст ки арзиши таҷҳизоти васл гардида 5 миллион сомониро ташкил менамояд. барои бунёди корхона 15 миллион сомонӣ маблағ сарф карда шуда, аз ин 7 миллиону 500 ҳазор сомонӣ маблағҳои шарикони рушд ва сармояи хориҷа мебошад. корхона дорои автомашинаи махсусе мебошад ки барои интиқоли 7000 сар чӯҷа пешбинӣ шуда ва дар мамлакат нахустин нақлиёти соҳавӣ ба шумор меравад. корхонаи чӯҷабарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суғдиён Свердловски ноҳияи Мастчоҳи вилояти Суғд бо маблағи 15 миллион сомонӣ бунёд гардидааст. дар баробари навсозӣ ва насби технологияи муосири соҳа ҳамзамон дар корхонаи чӯҷабарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суғдиён Свердловск озмоишгоҳи замонавӣ низ ташкил карда шудааст ки дар он мутахассисони варзида ба кор ҷалб гардиданд. ҳамзамон дар доираи корҳои бунёдӣ 5 мурхона навсозӣ гардида хати оби нӯшокӣ оварда шудааст. дар ин баробар барои кормандони корхона шароити хуби истироҳату фароғат ва ошхонаи замонавӣ бунёд карда шудааст. шароитҳои хуби корӣ муҳайё карда шудааст. хӯроки кормандон, ошхона, ҳуҷраҳои шустушӯи занона, мардона, дорухонаи байторӣ барои нигаҳдории ваксина, меҳмонхона барои 8 нафар ва дигар шароитҳои хуби корӣ муҳайё карда шудааст. дастгириҳои бевоситаи ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мебошад ки мо соҳибкорон дилгармона ҳадафи чоруми стратегияи давлатамон яъне саноитикунонӣ бо суръати кишварро амалӣ мегардонем. ва пешвои миллатамон миннатдории худамонро изҳор мекунем ки дар ватани худамон ҳамихел корхонаҳоро ташкил дода истоданд. мо занон бекор намешинем. дар ин корхона садҳо нафар коргарон кор мекунанд. шарту шароит ҳамаш хуб аст. маошамон ҳам аз 1000 сомон то 1500 мебошад. мо кӯшиш мекунем сифати коре ки ҳозир касодем сифаташ хело баланд бошад. баъди ба фаъолият оғоз кардани корхонаи чӯҷабарории ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Суғдиён Свердловск дар ноҳияи Мастчоҳ барои расидан ба ҳадафи чоруми миллӣ саноатикунонӣ бо суръати мамлакат ва истиқболи сазовор аз 30-солагии истиқлолияти давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон қадамҳои устувор гузошта шуд. дар корхонаҳои истеҳсолие ки дар ҷумҳурӣ бунёд гардиданд имкон фароҳам оварда шуд ки рушди соҳаи саноат таъмин гардида ба ин васила ҷойҳои кории нав таъсис дода шуда сату сифати зиндагии аҳолӣ марҳила ба марҳила баланд бардошта шавад. ҳудуди корхонаи паррандапарварии ободу зебо карда шуда гулу буттаҳои ороишӣ ва мавсимӣ парвариш ёфта дарахтони ҳамешасабз ва мевадиҳанда низ шинонида шудааст. ифтитоҳи боз як корхонаи нави паррандапарварӣ дар рушди соҳа ва таъмини бозори истеъмолӣ бо тухм ва гӯшти парҳезӣ мусоидат мекунад. дар маҳаллаи Ганҷободи ноҳияи Мастчоҳ асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 42-ро ифтитоҳ намуданд. ин боргоҳи маърифат дар маҳаллаи навбунёди Ганҷобод нахустин муассисаи таълимӣ буда барои ба таълиму тарбия фаро гирифтани хонандагон беҳтарин имкони донишомӯзии хонандагон мебошад. гузориши хабарнигорони мо. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маҳаллаи Ганҷободи ноҳияи Мастчоҳ муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 42-ро ифтитоҳ карданд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар саҳни иншооти навбунёд бо бардоштани парда аз рӯи лавҳаи рамзӣ ба фаъолияти муассисаи таълимии замонавӣ оғози расмӣ бахшиданд. از دوست حقا وقتی جوانم
мактаби мазкур барои 1200 хонанда дар ду баст пешбинӣ шуда омӯзгорони соҳибтаҷриба ба хонандагон дарс мегӯянд. ин муассисаи таълимӣ аз 3 ошёна ва таххона иборат буда дорои 24 синфхонаи барҳавои таълимӣ аз ҷумла кабинетҳои фаннӣ, кимиё, физика, математика, биология, табиатшиносӣ, озмоишгоҳҳои таълимии муҷаҳҳаз бо таҷҳизоти зарурӣ, синфхонаҳои компютерӣ, китобхона ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мебошад. дар таҳхонаи муассисаи нави таълимӣ синфхонаҳои касбу ҳунаромӯзӣ барои писарон ва духтарон ҷойгир буда, ҳамаи синфхонаҳо ва утоқҳои кории муассиса бо шабакаи мутаммаркази гармидиҳӣ пайваст карда шудааст. боиси хушнудӣ аст ки дар ин маҳаллии навбунёд бо дастгирии пешвои миллат мактаб иборат аз 3 ошёна, 24 синфхона, толори варзишӣ, маҷлисгоҳ ва ошхонаи замонавӣ барои 600 нафар хонанда дар як баст сохта ва истифода дода шудааст. мо омӯзгорони ҷавон бо ин ғамхориҳо ваъда медиҳем ки насли наврасро дар рӯҳияи ватанпарварӣ тарбия намоем. мо омӯзгорон ва хонандагон бунёди чунин мактаби замонавиро дербоз интизор будем. шукри истиқлол, шукри ваҳдат ки барои дониши баланд гирифтан ва соҳиби тахассусҳои муосир шудани насли ояндасоз тамоми имкониятҳои зарурӣ фароҳам мебошад. мо ваъда медиҳем ки ҷавобан ба ин ғамхорию таваҷҷӯҳ дар оянда мутахассисони хуб шуда ба халқу ватани азизи хеш содиқона хизмат намоем. аснои шиносои пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба сатҳу сифати корҳои сохтмонӣ дар муассисаи навбунёди замонавӣ баҳои баланд дода аз фароҳам овардани шароити арзандаи таълим ба масъулон ва омӯзгорон барои тарбияи дурусти насли наврасу ҷавон ва дар рӯҳияи баланди ифтихори миллӣ ба воя расонидани онҳо дастуру супоришҳои мушаххас доданд. мо хонандагон пайваста шукронаи онро менамоем ки дар сарзамини тамаддун офару илмпарвари тоҷикистони ба ҷону дил баробар ба дунё омада ҳар қатрау бионро ҳар ваҷаб хоки онро муқаддасу гиромӣ мепиндорем. ҳамчунон сипосгузорем ки ба мо чунин муассисаи зеборо дар арафаи 30-солаги истиқлолияти ҷумҳурии Тоҷикистон тақдим кардаед. мо наврасони хушбахт ваъда медиҳем ки тамоми донишу маҳорати худро ба фанҳои дақиқ равона карда барои хизмати ватан мутахассисони беҳтарин хоҳем шуд. Много лет мы мечтали о новой школе, и этот долгожданный день настал. Сегодня мы будем учиться в новой школе. В короткое время была проделана большая работа, и мы получили школу, которая является одной из самых красивых в нашем районе. Новая школа обеспечивает все необходимые условия для развития учеников. Мы учимся в просторных, уютных, светлых кабинетах, оснащенных современным оборудованием. муассисаи таълимии навбунёд дорои толори барҳавои варзишӣ барои бозиҳои футболи хурд, волейбол ва баскетбол бо 300 ҷои нишаст, маҷлисгоҳ ҷиҳати баргузории ҷамомаду чорабиниҳои гуногуни фарҳангӣ бо 280 ҷой ва ошхона бо 240 ҷои нишаст мебошад. бинои нави муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 42 дар доираи корҳои созандагию бунёдкорӣ ба истиқболи сазовори 30-солагии истиқлоли давлатии Тоҷикистон бунёд гардида, он беҳтарин тӯҳфаи ҳукумати мамлакат ба сокинони маҳаллаи Ганҷободи шаҳраки суғдиёни ноҳияи Масҷоҳи вилояти Суғд ба шумор меравад. фармоишгари иншоот идораи сохтумони асосии мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилояти Суғд буда паймонкор ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди сохтумон 3 мебошад. бинои муассисаи навсоқ бо тарҳи муосир ва ҷавобгӯ ба меъёрҳои байналмилалӣ қомат афрохтааст. дар рафти корҳои сохтумонӣ ки 2 сол идома ёфт, беш аз 100 нафар мутахассисони маҳаллӣ бо кор ва маоши хуб таъмин шуданд. ҷамъияти дорои масъулияташ маҳдуди сохтумон 3 дар зарфи 2 сол ҳудуди 120 нафар коргар ин иншоотро با صفتی بلند و با استفاده از محصولات وطنی خوش صفت ساخته به استفاده دادیم. این برای تمام مردم مسجد از جمله برای مردم محله نوبنیاد گنجاباد تحفه ارزشمند از جانب پیشوای معظم ملت ما به حساب می رود. برابر بنیاد تالار برهوای ورزشی همچنین در شفت مکتب میدان ورزشی نیز بنیاد کرده شده است که خوانندگان امکان دارند با بازی‌های گوناگون ورزشی مشغول شوند. همزمان حدود مؤسسه آباد و زیبا گردانیده شده
گل و بوته‌های آرایشی نیز شنانیده شده است. پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان پس از شناسایی با امکانات تعلیم و تدریس در مؤسسه مذکور با آموزگاران و خوانندگان صحبت صمیمی انجام دادند. تاکید گردید که آموزگاران با حس بلند مسئولیت شناسی در تعلیم و تربیت خوانندگان فعالیت نمایند، زیرا در این مؤسسه نوبنیاد زمانوی تمام شرایط علم آموزی موجود است. مورد ذکر است که این بارگاه علم و معرفت در محله نوبنیاد گنج‌آباد نخستین مؤسسه تعلیمی بوده، آن جهتی به تعلیم و تربیت فرا گرفتن خوانندگان بنیاد گردیده است. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با رفت جمع‌آوری حاصل چهارمغز زمینی، کشت تکراری و نمایش محصولات کشاورزی در خواجگی دهقان رزگیف دهات آبردان ناحیه مسچا شناس شده. در همین جا پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان از نمایش محصولات کشاورزی و دسترنج اهل زحمت ناحیه مسچا دیدن کردند. نامگوی زیادی سبزوات و پالیزی و میوه‌جات تر و تازه طبیعی به نمایش گذاشته شد. کشاورزان ناحیه محصولات استحصال نموده خود از جمله کارتوشکا، پیاز، سبزی، پامیدور و بادرینگ، قلمفری بلغاری، بایمیجان، تربوز و خربزه، سیب و ناک، انگور و شفتالو را به معرض گذاشتند. در نمایش محصولات گوناگون نانی و عسل نیز پیشنهاد کرده شد. در مجموع همه این ثمره زحمت صداقتمندانه ساکنان بوده از فراوانی و فیض و برکت در کشور بیشتاسایمان گواهی می‌دهد. پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در خواجگی دهقانی رزگیف با جمع‌آوری حاصل چهارمغز زمینی و نشأونمای کشت تکراری شناس شد. اطلاع داده شد که خواجگی دهقانی رزگیف به اساسیاسیون خواجگی‌های دهقانی فردوسی شامل بوده سال 2003 تأسیس یافته است. خواجگی مذکور دارای 57 گکتار زمین میباشد که در آن کشت و پرورش محصولات گوناگون کشاورزی از جمله چهارمغز زمینی به راه مانده شده است. در خواجگی 155 سهامدار فعالیت داشته، راهبری آن را دهقانی با تجربه و کاردان میرزا محمد صابیروف به عهده دارد. با تأکید سرور دولت طلبات به چهارمغز زمینی در خارج مملکت زیاد است و مغز آن در آماده کردن محصولات قنادی وسیع استفاده می شود. از این خاطر کشاورزان را برای استحصال بیشتر این نوع محصولات و صادرات آن به بازارهای منطقه و جهان هدایت نمودند. خواجگیداران پس از رویانیدن حاصل کشتی اساسی، کشتی تکراری را به راه مانده هر قطعه از زمین کارم را ثمرناک و عاقلانه استفاده می نمایند. استفاده با ثمر زمین امکان فراهم آورده است که اهل زحمت ناحیه مسچا حاصل خوبی محصولات کشاورزی به دست آورند و سطح زندگی خود را بهتر نمایند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان خواجگیداران را به استفاده ثمرناک زمین و گرفتن حاصل دلخواه هدایت کردند. ساکنان ناحیه مسچا در برابر پرورش و استحصال نوع‌های گوناگون محصولات کشاورزی با کشت چهارمغز زمینی در قطعه‌های نزد حولگی و زمین‌های پرزیدنتی مشغول بوده از برکت زمینداری روزگاری با سعادت دارند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در دهات آبردان ناحیه مسچا به کارخانه کارکرد شیر جمعیت دارای مسئولیت محدود نور سفر تشریف آورده با برداشتن پرده از روی لوحه رمزی به فعالیت آن آغاز رسمی بخشیدند. کارخانه کارکرد شیر نور سفر فیلیال جمعیت سهامی پوشیده کمبینات شیر دوشنبه در ناحیه مسچا بوده به استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان تأسیس یافته است. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان به مسئولان برای بنیاد کارخانه استحصالی و تأسیس جایهای نو کاری اظهار سپاس کردند. مساحت عمومی انشاءات 2 گکتار را در بر گرفته کارهای ساختمانی و نصب تجهیزات ماه اپریل سال 2019 آغاز گردیده است. برای اجرای با صفت کارهای بنیادی متخصصان محلی جلب شدند. کارخانه کارکرد شیر دارای 2 بینای اساسی و دیگر انشاءات یاری رسان می باشد.
ба президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки бо мақсади коркарди шири маҳаллӣ ва таъмини талаботи аҳолӣ бо маҳсулоти хушсифати ширӣ хатти нави технологӣ, ки истеҳсоли кишварҳои пешрафтаи дунёст, ба корхона дастрас ва васлу насб карда шуд. Бо бунёди корхонаи коркарди шир дар ноҳияи Масчоҳ 55 нафар сокини маҳаллӣ бо ҷои кори доимӣ ва бо маоши аз 1200 то 1800 сомонӣ таъмин гардиданд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иброз намуданд, ки дар ноҳияи Масчоҳ ҷиҳати коркард ва истеҳсоли маҳсулоти ширӣ имконият зиёд аст. аз ин рӯ зарур аст, ки захираи мавҷуда самаранок истифода гардида ҳаҷми истеҳсоли он бо дар назардошти талаботи аҳолӣ ба маротиб афзоиш дода шавад. минбаъд бозори истеъмолии ноҳияи Масчоҳ ва дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд бо маҳсулоти истеҳсолкунандаи корхонаи коркарди шири ҷамъияти дорои масъулияти маҳдуди Нури Сафар таъмин хоҳад шуд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар маркази ноҳияи Масчоҳ шаҳраки Бӯстон кӯдакистони хусусии ваҳдатро ифтитоҳ карданд. бинои нави кӯдакистони хусусии ваҳдат дуошёна буда бо унсури миллӣ ва муосир бунёд гардидааст. муассисаи хусусии томактабӣ дар доираи сазовор истиқбол гирифтани ҷашни умумимиллии сисолагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон бо саҳми соҳибкори маҳаллӣ Абдуваҳоб Ҳасанов сохта шудааст. бо назардошти ҳуҷраҳои таълимию фароғатӣ ва мувофиқи стандарти таълим дар кӯдакистон имкон аст ҳамарӯза қариб 200 нафар кӯдаки хуштолии даврони соҳибистиқлол ба таълиму тарбия фаро гирифта шавад. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ҳангоми шиносоӣ бо шароити таълиму тарбия ба иҷрои босифати корҳои сохтмонӣ баҳои баланд дода, онро тӯҳфаи арзанда дар рӯзҳои таҷдил аз 29-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон барои сокинони ноҳияи Масчоҳ маънидод карданд. синфхонаҳои дарсӣ пурра бо мизу курсӣ, аёниятҳои дарсӣ ва дигар лавозимоти хониш муҷаҳҳаз гардонида шуданд. ҳуҷраҳои фароғатӣ ва хоби кӯдакон бошанд, бо рахти хоб ва дигар роҳаткурсиҳои замонавӣ таъмин карда шуданд. дар дохили кӯдакистон ҳавзи замонавии шиноварӣ низ сохта шудааст, ки яке аз бартариятҳои муассиса дар ноҳияи Масчоҳ ба ҳисоб меравад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон зимни суҳбат ҷиҳати ба кор ҷалб кардани мураббияҳои соҳибихтисосу дорои маҳорату малакаи баланди муошират бо кӯдакон ва дар рӯҳияи ватандӯстӣ тарбия кардани насли ояндаи миллат ба масъулон дастуру сипоришҳои мушаххас доданд. кӯдакистони ваҳдат дар ноҳияи Масчоҳ аввалин муассисаи хусусии томактабӣ ба ҳисоб меравад. бо бунёди бинои нави кӯдакистони хусусии ваҳдат шумораи муассисаҳои томактабӣ дар ноҳияи Масчоҳи вилояти Соғд ба 12 адад расида, қариб 2000 кӯдак ба таълиму тарбия фаро гирифта шуданд. ҷиҳати сайругашт ва ба бозиҳои гуногун машғул шудани кӯдакон майдончаи замонавӣ, ки бо таҷҳизоти нави дилхушкунанда муҷаҳҳаз гардидааст, мавҷуд аст. бо мақсади сабзу хӯрам гардонидани саҳн ва атрофи бинои навбунёди кӯдакистони хусусии ваҳдат дарахтони сояафкан ва гулу буттаҳои ороишӣ шинонида шудааст. гузоштани нишастгоҳҳои замонавӣ ва айвончаҳо дар саҳни ҳавлии муассиса имконият фароҳам меорад, ки кӯдакон фориғ аз таълим истироҳати худро комил гардонанд. асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баъд аз ифтитоҳ кардани бинои кӯдакистони хусусии ваҳдат дар ноҳияи Масчоҳ дар тарабхонаи Бӯстон бо ятимон мулоқоту суҳбати самимӣ анҷом доданд. тибқи иттилоъ дар ноҳияи Масчоҳи вилояти Соғд 1173 нафар ятим ба қайд гирифта шудааст, ки аз ин шумора 24 нафарашон ятими кул мебошанд. сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон нахуст ятимонро ба ҷашни умумимиллӣ 29-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон табрик намуда, ба онҳо барои идомаи таҳсил ва дар оянда омӯхтани илму дониш, махсусан забонҳои хориҷӣ, технологияи замонавӣ, муосир ва касбу ҳунар ҳидоят намуданд. зеро ояндаи давлат ва миллат дар дасти ҷавонони худогоҳу худшинос ва донишманду бозаковат мебошад.
یتیمان هنگام صحبت با پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان اظهار خوشحالی کرده با پیشوای رعایت پروری خود جهت غمخوری‌های پدرانه‌شان از صمیم قلب منتداری بیان نمودند. بینای طربخانه بوستان در مرکز ناحیه مسچاه شهرک بوستان در دایره نقشه‌چرابینی‌های جشن 30 سالگی استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان با سهم صاحبکار محلی عبدالوهاب حسنов ساخته شده است. بینای نوبنیاد از 2 آشیانه عبارت بوده. در آشیانه یکم مرکز سودا و دیگر نقطه‌های خدمترسانی جای گیرند. انشاءات نو با طرح معماری معاصر ساخته شده به مرکز ناحیه حسن تازه ضم نموده است. از این پس ساکنان ناحیه مسچاه توی معرکه‌های خود را امکان دارند در طربخانه بر هوای نظرربا که دارای شرایط زمانوی و جوابگو به طلبات زمان امروز است برگزار نمایند. با ساخته مورد استفاده قرار گرفتن بینای طربخانه بوستان امکان فراهم آمد که چند نفر ساکنان محلی با جای کار تامین گردیده به این وسیله سطح و صفت خدمترسانی به اهالی باز هم بهتر و خوبتر گردید. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهرک بوستان ناحیه مسچاه بینای نو و زمانوی مرکز عدلیه را مورد بهره‌برداری قرار دادند. بنا با طرح معاصر و جوابگو به معیارهای ساختمانی بنیاد شده با زیبایی مرکز ناحیه مسچاه شهرک بوستان حسن دیگر زمین نماید. گزارشی خبرنگاران ما. در شهرک بوستان ناحیه مسچاه اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان بینای نو و زمانوی مرکز عدلیه را مورد بهره برداری قرار دادند. انشاءات مذکور در دایره نقشه چهاربینی‌های سازندگی با استقبال 30 سالگی استقلال دولتی در مساحت 875 متر مربع بنیاد گردیده از 2 آشیانه و تخانه عبارت میباشد. بنا دارای 12 اتاق کاری، تالار عقد نکاح، کتابخانه و دیگر حجره‌های یاری رسان است. اتاق‌های با تجهیزات ضروری جهازانیده شده در آشیانه یکم بنا برای کارمندان اداره نتاریالی دولتی پیش بینی گردیدند. در بینای نوی مرکز عدلیه برای کارمندان نتاریال‌های دولتی و ثبت اسناد حال شهروندی شرایط‌های خوبی کاری مهیا کرده شده است. این همش پیش از همه از سیاست خیرتمندانه پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان امامعلی رحمان درک می‌دهد. اداره‌های نتاریالی ثبت اسناد حال شهروندی در بناهای دیگر وزارت‌ها همچون اجاره نشینی کار می‌کردند. در مدت کوتاه وزارت عدلیه در یک چند شهر و ناحیه‌ها بناهای مرکزی عدلیه ساخته به کارمندان شرایط‌های خوبی کاری مهیا کردند. پیش از همه ما خدمتچیان دولتی از چنین شرایط‌های خوبی کاری برای مهیا شدنش به سرور دولت خود پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان منتداری خود را بیان میکنیم و مسئولیت حس میکنیم که فعالیت کاری خود را در جاده رسانیدن خدمت به شهروندان مطابق قانونگذاری‌های عمل کننده جانب کرده مسئولیت خدمتچی دولتی را دوچند به دوش گیریم. تالاری باشکوه و زمانوی عقد نکاح اینچنین تالاری مشورت حقوقی نیز در آشیانه یکم جای داده شده با همه گونه شرایط تامین میباشد. در تالاری مشورت حقوقی ساکنان ناحیه امکان دارند از یاری رایگان حقوقی بهره‌ور گردند. برای کارمندان مقامات ثبت اسناد حالت شهروندی در آشیانه دوم شرایط مهیا کرده شده است. بینای مذکور تحفه ارزشمند برای ساکنان ناحیه می باشد. در این بینای خوشتر و زمانوی برای ما کارمندان بخش ثبت اسناد حال شهروندی ناحیه امکانات وسیع کاری فراهم آورده شده است. بنیاد گردیدن چنین بینای زیبای و زمانوی البته در زمینه استقلال دولتی و سیاست سازنده بنیادکارانه پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان امکان پذیر گردید و اظهار سپاس منتداری خود را بیان می‌داریم.
در اشونه دوم همچنین برای قبول درخواست و مراجعت شهروندان روزنه یگانه تأسیس داده شده در آن تجهیزات زمانوی نصب نمودند. در کتابخانه مرکزی عدلیه کتاب‌های بدیهی و صحوی برای پیشبرد کار مقامات ثبت اسناد حالت شهروندی و نترس دولتی مهم موجود میباشد. تخانه بنا همچون بایگانی برای نگاه داشتن حجت‌های نتریالی، کتاب‌های مقامات ثبت اسناد حالت شهروندی و دیگر حجت‌های مهم صحوی پیش بینی گردیده است. در این روزهای تاریخی باز یک سفر کاری پر از مهر و با برکت پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در ولایت سوخت گذشته ایستاده است. خرسندی ما کارمندان ثبت اسناد حالت شهروندی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت حد و کنار ندارد، زیرا با دستگیری های پیشوای معظم ملت تا امروز در 10 شهر و ناحیه های ولایت سوخت مرکزهای عدلیه با طرح زمانوی به استفاده داده شدند. از جمله امروز در ناحیه مچا با اشتراک جناب عالی باز یک بینای نو زمانوی مرکز عدلیه به استفاده داده شد. بنا با تمام شرایط های کاری مهیا بوده رفت ساختمان و آمادگی آن زیر نظارت دائمی راهبریت عالی کشور قرار داشت. این غمخوری سرور دولت مسئولیت ما کارمندان ساحه ثبت اسناد حالت شهروندی وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان در ولایت سوخت را بهر پیشرفت تاجیکستان عزیزمان دوچند می‌گرداند. ساختمان انشاءات با فرمایش وزارت عدلیه جمهوری تاجیکستان از جانب جمعیت دارای مسئولیت محدود فرخروز 1 انجام داده شده. برای اجرای کارها دوام 6 ماه بیش از 20 نفر ساکنان محله با جای کار تامین گردیدند. بنا با طرح معاصر و جوابگو به معیار ساحه ساختمان بنیاد شده در زیبایی مرکز ناحیه مسچا شهرک بوستان حسن دیگر ظاهر نماید. اطراف بنا در مساحتی بیش از 260 متر مربع سفالک پوش، 160 متر مربع سبززار و زیاده از 220 متر مربع منفرش کرده شده است. گل و درختان آرایشی همیشه سبز و دیگر زیبایی‌های اطراف انشاءات در تامین فراغت ساکنان، سیر و گشت و خاطرمان برگزار نمودن مراسم اویله‌دارشوی جوانان زمینه می‌گذارد. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان بنیاد گردیدن چنین بینای خوش‌طرح و زمانوی را در روزهای تجلیل از 29 سالگی استقلال دولتی بهترین تحفه برای کارمندان ساحه حسابیدند. سرور دولت تاکید داشتند که شرایط فراهم گردیده در انشاءات مذکور از کارمندان ساحه در سمت حجتگذاری نتریالی، ثبت اسناد حالت شهروندی و مصلحت حقوقی به شهروندان مسئولیت بلند وظیفوی را طلب می‌کند. اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در شهرک بوستان بینای مأموری کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه مسچا را که به خاطر استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلال دولتی به طور زمانوی بنیاد گردیده است افتتاح نمود. در شهرک بوستان اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان همچنین بینای مأموری کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه مسچا را که به خاطر استقبال سزاوار جشن 30 سالگی استقلال دولتی به طور زمانوی بنیاد گردیده است افتتاح نمودند. انشاءات از 2 آشیانه عبارت بوده اطراف آن با درختان همیشه سبز و گل و بوته‌های هرخیله موسمی آرا داده شده است که به حسن کوچه سید شریف های شهرک بوستان زیبایی دیگر ضم می‌کند. بینای کمیته اجرایی حزب خلقی دموکراتی تاجیکستان در ناحیه مسچا از 5 اتاق کاری، مجلسگاه با 50 جای نشست، کتابخانه و دیگر حجره‌های یاری رسان عبارت بوده در آن بهترین شرایط برای کارمندان فراهم آورده شده است. پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان در مجلس کمیته اجرایی مرکزی در سال 2019 دستور دادند که باید تمام بینای کمیته های اجرایی در شهر و ناحیه های جمهوری بنیاد کرده شوند. به این خاطر در ناحیه مسچا نیز ما اقدام گرفتیم که هرچی زودتر سر وقت با یک صفت بلند این بنا را بنیاد کنیم. خوشبختانه وکیلان، صاحبکاران، فعالان حزب ما در پهلوی ما بودند و ما در یک کوتاه‌ترین مهلت
توانستیم که یک بینای زمانوی بنیاد نماییم. امروز افتخار از آن میکنیم که بینای کمیته اجرایی که ما ساختیم تمام کارمندان صاحب جای کار شدند، صاحب اتاقهای کاری زمانوی و همچنان فکر میکنم در مستحکم کردن بعضی حزب امروز بینای یک امکانات خوبی رو فراهم آورد. زیرا در زمان شدت گرفتن سیاست جهانی امروز باید بلوک مفکوروی مستحکم باشد و محض فکر میکنم امروز حزبیان ما با بنیاد گردیدن این بنا مسئولیت خود را بیشتر میکنند و آینده در امور دولت سازی در سیاستی پیشگرفته راهبریت کشور سهم خود را شایسته میگذارند. برای اجرای کارهای ساختمانی دوام 10 ماه ساختمانچیان محلی جلب گردیده آن با استفاده از مصالح بلند صفت و جوابگو به طلبات زمان معاصر بنیاد گردیده است. انشاء در اساس دستور پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان با مبلغگذاری صاحبکاران و اعضایان حزب بنیاد گردیده اتاقهای کاری با تجهیزات ضروری از قبیل کامپیوتر، دستگاه‌های تقویت آواز و غیره مجهز می‌باشند. طبق اطلاع حالا در کمیته اجرایی حزب خلق دموکراتیک تاجیکستان در ناحیه مسچاه ولایت سوخت 5 نفر فعالیت دارند که اکثر آنها را جوانان تشکیل می‌دهند. سرور دولت محترم امامعلی رحمان برای اجرای کارهای با صفت ساختمانی اظهار منتداری بیان نموده از کارمندان حس مسئولیت وطن دوستی، خودشناسی و خودآگاهی، سهم گذاشتن در کارهای آبادانی و سازندگی و حفظ دستاوردهای دوران استقلال دولتی را طلب نمودند. در دایره سفر کاری در شهر و ناحیه‌های ولایت سوغد اساسگزار صلح و وحدت ملی پیشوای ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان در مرکز ناحیه مسچاه پرچم دولتی را برافروختند. پرچم دولتی در کوچه سید شریف شریف شهرک بوستان در وضعیت تنتنوی با صدا دادن سرود ملی و اشتراک دایره وسیع ساکنان پرافشان کرده شد. میدان پرچم دولتی در شفت بینای مأموری مقامات اجرایی حاکمیت دولتی ناحیه بنیاد گردیده است و به حسن این موضع زیبایی باز هم بیشتر زن می‌نماید. بلندی پایه پرچم دولتی 50 متر بوده، درازی متای این رمز و مقدسات ملی 14 و پهنایی آن 7 متر را تشکیل می‌دهد. انشاء در مساحت 0 از 171 گکتار بنیاد گردیده، اطراف آن با درختان همیشه سبز، گل‌های رنگارنگ و چراغ‌های روشنی دهنده آرا داده شده است. در میدان پرچم دولتی بیش از 80 بیخ درخت آرایشی همیشه سبز شنالیدند و در مجموع شماره درختان این موضع زیاده از 100 بیخ را تشکیل داده مساحت سبززار به 3100 متر مربع برابر می باشد. در نزد پرچم دولتی 2 فواره و 2 شفت آن صحبت کرده بنیاد گردیده، همچنین 10 عدد نشست کرسی نصب شده است. برابر برافروختن پرچم دولتی در مرکز ناحیه مسچاه برای ساکنان باز یک مکان سیر و گشت و استراحت و فراغت فراهم آمد. میدان پرچم دولتی در ناحیه برای گذراندن چاره‌بینی‌های فرهنگی عاموی نیز مساعد میباشد. اطراف پرچم دولتی در مساحت 3400 متر مربع سفالک پوش گردیده است. در این موضع در ستونپایه‌های زیبای گوناگون حجم 17 عدد چراغک خیلی زیبا نصب کردند. برابر روشننمایی همچنین زیبایی را در میدان تامین می‌نماید. بنا به تاکید پرزیدنت مملکت محترم امامعلی رحمان، برافروختن گردیدن پرچم دولتی در مرکز ناحیه مسچاه ولایت سوخت نشانه از ارج و احترام گذاشتن به رمزهای دولتی بوده. این عامل باعث بلند گردیدن حس خودشناسی و خودآگاهی و وطن دوستی و مهنت پرستی نسل نورس و جوان می‌گردد. тамошобинони азизу арҷуманд, ин буд барномаи иттилоотии ахбор. Тавсият хонобод бошед.